أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين يا أرحم الراحمين. Вай тахана Дала мукъалахь, Делан цӀарца дӀадолор ду, Абу ШуджаӀ аьлла воккха Ӏелам стаг хилла. Цуьнан цӀе Ал-Къади Абу ШуджаӀ Ахьмад ибн Хьусайн Ал-Асфахани. Цо яздина жайна ду хӀара. ХӀара доцца яздина ду вайна фикъхӀ Ӏамо буьйлалуш болчарна, доцца а долуш, кхета атта а долуш, хала а доцуш жайна ду хӀара яздина. ФикъхӀ бохург хӀун ду аьлча, Дала вайна тӀедиллина долуш долу Ӏибадат далахь, и Ӏибадат муха дан деза, тӀаккха йохка-эцар муха лело деза, нахаца юккъехь лело безаш болу белхаш муха лело беза, зуда ялор, яхийтар, ша долу хӀума стеган хӀума лардан дезар, хӀун дича токху, хӀун дича ца токху. ТӀаккха иштта дуккха а, оха вайна хаа дезаш, бусулба стага лардан дезаш дуккха а ахькамаш ду. Оцу фикъхӀангахь яздина жайна ду хӀара. ФикъхӀ бохуш дерг Ӏарб маттахь цуьнан шен маьӀна кхетам боху маьӀна ду. ХӀума кхетар. Вай хӀинца Ӏамош долуш долчу хӀумангахь вай деш долу дарс дуй, цигахь и фикъхӀ бохуш дерг, вай деш долуш долу хӀуманах тасаделла долу ахькамаш ду-кх. ХӀун вайна тӀехь ваджиб ду, хӀун вайна тӀехь хьарам ду, хӀун вайна суннат ду дар, хӀун вайна карахӀат, нежелательно, олу-кх цунах карахӀатах, хӀун дар, я хӀун дар хьанал ду вайна. И хӀума вай хӀинцехь дуьйна кегий доллучу хенахь Ӏама ца дичи, вайна юха кхано даккхий хилча и хӀума лело хуур дац. И бохург хӀун ду? Хьуна и хӀума дар тӀе а дожале, хьо и хӀума дан а волавале, хьуна хууш хила дезаш ду иза. Хууш доцуш долу хӀума дан ма ца ло. Масалан, ламаз, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Деге, нене аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалхочунна 7 шо кхаьчча ламаз де ала аьлла. 10 шо кхаьччи, ламаз ца дохь, марха ца кхабахь, тоха цунна аьлла. Тоха а тоха дайта аьлла. Шуна юкъахь уггар жиманиг 10 шо кхаьчча ву, масалан. Шуна хӀинцачул хьалха а хаа дезаш хӀума дара иза. Делахь вайна шу могӀарехь берш эр дац вай, кхин баккхий берш а цхьаьна и хӀума хууш бац, цундела вайна юкъахьа хийла гӀалатлонаш эга. И хӀума вай дӀадаккхар, вайна Дала хӀун тӀедиллина, вайна и муха дар тӀедиллина, Ӏибадат далахь я йохка-эцар далахь, и тайпа долуш долу хӀумаш вайна Ӏамор долуш долу Ӏилма ду хӀара фикъхӀ. ХӀора стагана хаар тӀехь ду. АллахӀ Дала хӀара фикъхӀанах, вай дуьйцуш долуш долчу оцу Ӏилманах кхетар, цунца Ӏамал яр луш дац, ша дика динчунна а бен. ТӀаккха хӀора стаганна Ӏамор тӀехь а ду иза. ХӀара Ӏилма Ӏамор муха ду аьлчи, ваджиб дерг ду. ХӀунда ду? Ахь ца Ӏамийча, хьуна Делан дин леладан хуур дац. ТӀаккха Дала хьуна и дин леладар тӀедиллина ваджиб дина а хилча, обязательно дина а хилча, хьуна и Ӏамадар обязательно ду, тӀедиллина ваджиб ду. ХӀунда аьлча ахь и Ӏама ца дича, хьоьга лелалур доцу дела. И хӀун барам бу? Дала хьуна тӀедиллина болу барам ма, и дӀакхеххьал долу Ӏилма барам Ӏамадар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа ду Ӏамор фарз кифаят долуш. Фарз кифаят бохург ду, цхьаболчара Ӏамийча кхечарна тӀера долу, цхьаболу нах хила беза. Вайна юккъахьа цхьа хӀума доьжча, я цхьа хаттар хилча тӀе а вахана, хӀара муха ду алахь суна аьлла, дийца хууш стаг хила везаш ву обязательно. Цхьа хӀума юкъе доьжча, я йохка-эцарехь, я ламазехь, я мархангахь, я зуда ялорехь, йитарехь, массо а хӀумангахьа вай хаттар ма-хиллехь, дийца хууш вай шега дерза, тӀаккха вайна стаг хила везаш ву. Цунах фарз кифаят олу. ТӀаккха суннат долу Ӏилма а ду иза, кхин лакхара, тӀаккха генаваьлла Ӏилма Ӏамадар ду. Тахана хӀара вай Ӏамош болу барам ваджиб дерг ду. ХӀара ца Ӏамийчи, цхьанне дена, тӀаккха хьалха вала меттиг боцуш. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». «طلب العلم فريضة على كل مسلم», аьлла. Ӏилма Ӏамор хӀора бусулба стаганна, хӀора бусулба зудчунна тӀехь ваджиб ду аьлла, фарз ду аьлла цо. ТӀаккха хӀора стаг ара а ваьлла, кхиболу нах санна Ӏилма Ӏамадеш, Ӏелам нах хила беза боху маьӀна ду иза аьлча, дац дера. ХӀан, берриш баккхий Ӏелам нах хила беза боху маьӀна дац иза. Делахь, ахь деш долу хӀума, Ламаз далахь, ламаз, марха, хьуна и тӀедоьжчхьана дуьйна цхьаъ и муха лело деза хаар болу барам хӀоранна а Ӏамадар важиб ду. Нагахь санна стаг йохка-эцаре воллуш валахь, бизнесе и воллуш валахь, йохка-эцарах шена муха лело еза, муха лелийча хьарам хир ду, муха лелийча хьанал хир ду, шен беркат муха хир ду, и хӀума лело волавале Ӏамор важиб ду цунна. Зуда яло гӀерташ жима саг валахь, маре яха гӀерташ жима саг ялахь, царна и яла а яле, яха а яхале важиб ду-кх, ша муха хила веза, Дала хӀун хьакъ тӀедиллина шена, ша хӀун лело деза. Ша муха лела веза, хӀун дича хьарам хир ду шена, хӀун дар важиб ду шена, муха дича аккха суннат ду шена, аккха лело дезаш долуш долу хӀумаш оцу хьолехь. И хӀумаш вай нагахь санна тергал ца дахь, Ӏама ца дахь, вайна хуур дац-кх и хӀумаш. Цундела и Ӏамош долуш долу жайна ду хӀара доцца а долуш. Вайна Дала тӀедехкина долу ахькамаш олу-кх уьш хьоьхуш долу. Цундела хӀокхо дӀадолошшехь фикъхул Ӏибадат тӀе дӀадолийна, Ӏибадат дийцарна тӀера. Иза дуьххьара Ӏибадаташах уггар деза Ӏибадат ламаз ду аьлла, и ламаз тӀера вола а велла хӀара. Бакъ ду, ткъа ламаз тӀера и воллуш хилча, оцу ламаз эца ца эцча, ламаз хила ма ца хуьлу. Оцу ламазан бехкамашах цхьа бехкам ма бу иза. ТӀаккха иштта хьал хилчи, уггар хьалха хӀун дийца дезаш хуьлу хӀокхо тӀаккха? Ламаз муьлхачу хица эца мегар ду? И ламаз муха эца деза? Ламаз эца хи ца хилча хӀун дийр ду? Уьш хьалха дийца деза хӀокхо тӀаккха, оцу ламазах тасаделла хӀумаш долу дела. Цундела хӀокхо Китабу ттахьарати аьлла, шен жайна дӀадолийна, цӀаналла юьйцуш долу жайна аьлла. И цӀаналла еш долуш болу бух хӀун бу аьлча, хи ду-кх. ТӀаккха иштта хиш дийцарна тӀера волавелла хӀара. «المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه», аьлла. Шеца вай цӀано ян мегаш долу, масалан, бедар нажас яьллехь, бех еллехь, и йитта, цӀанъян, я ламаз эца, я лийча, кхидолуш болу цӀано муьлхха а вай хиций лелош йолуш йолу, иза ян мегаш долу, и цӀаналла ян мегаш долу хиш ворхӀ хи ду. Дуьххьарлерниг ماء السماء ду, стигалара вайна догӀуш долу догӀа. И догӀа Дала вайна цунца ламаз эца а, лийча а магийна. Дала Къуръан чохь а аьлла: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به». Дала шуна аккха стигалара хи доссадо-кх аьлла, шу цунца цӀана а дан. Стенах цӀандан? Хьадасах, ламаз керахь ца хиларх а, лийчар тӀедожарх а, нажас елахь и дӀаяккха а, боьхалла елахь и дӀаяккха а, дӀацӀанъян а, ламазан ца мегаш долу хӀума, кхечу хӀуманна вайна тӀехь долуш лело ца мегаш долу хӀума. Оцунна Дала вайна хи доссийна. И дуссуш долуш долу хи, вай стигалара догӀуш долу догӀа, цхьана пхьегӀан чу гулдича, я пхьегӀан чу гулдина доцуш, арахь цхьана таьӀначу меттехь цхьа Ӏам гулбелла, цу чохь нажас яцахь, я нажасо и бехдина а дацахь, дуккха а и далахь, вайна цунца ламаз эца мега-кх, вайна цунца лийча мега-кх, цунца хӀума йитта мега-кх вайна. ТӀаккха цунах хаьа-кх вайна, арахь вай диссичи, догӀа гулделла меттиг ялахь, и гулдан меттиг ялахь, хи дац-кх ламаз дан, ламаз эца хи дац-кх аьлла, Ӏийр вац-кх и стаг. «وماء البحر», хӀордан хи а ду, хӀордан хи, ламаз эца а мега, лийча а мега, нажас дӀаяккха а мега, массо а хӀуманна мега-кх и. Иза дуьра ду, Дала хьакхаллушехь дуьра кхоьллина ду и. Бакъду вай хи чу туьха а тесна, и хи дуьра дахь, вайна мегар дац и лело. Амма хӀорда ша дуьра балахь а, Дала ша хьакхаллушехь и дуьра кхоьллина хиларна, цунца ламаз эца а мега, лийча а мега, нажас дӀаяккха а мега. Иштта и дуьра болу дела, чам, хӀума хийцаделла долуш долу хи а, хӀума а ца мега шайна хаьа дела. Асхьабаша хаьттина-кх пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара хӀун аьлла? «إنا نركب البحر», аьлла пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш хӀордкеман тӀехь цхьанхьа доьлхуш ду, даха дохкуш ду шаьш, «ونحمل معنا القليل من الماء», тхеций цхьа кӀеззиг хи ду оха хьуш. Мала. Амма оха и хьуш долуш долу, мала хьуш долу хи, цунца оха ламаз эцахь, «وماء البحر», хӀордан хи а ду. ХӀордан хица а цӀано ян мега, ламаз эца мега, лийча мега, нажас дӀаяккха мега, и дуьра далахь а. И хӀунда хьахдеш ду вай? Мотт тарло-кх сагана хӀордан хи дуьра ма ду, тӀаккха шен чам хийцабелла, чам теза боцуш долу хи лело мегар дуй те, аьлла хаттар кхоллало. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волу заман чохь а асхьабаша кхолладелла-кх иштта хаттар. Цара пайхамар тӀе а баьхкина, асхьабаша хаьттина-кх. Хьадисехь деана Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хила цунна: قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. Цхьана стага пайхамаре хаьттира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «ХӀай Делан элча, إنا نركب البحر, хӀордан тӀехь цхьанхьа даха дохкуш ду тхо, хӀордкеман тӀехь. ونحمل معنا القليل من الماء, цхьа кӀеззиг хи ду оха тхайцийне хьуш, мала шайна. Амма бакъ ду, فإن توضأنا به عطشنا, оха тхайца хьуш долу хи царний ламаз эцахь, тхо хьагалур ду, мала хи хир дац тхуна». Новкъахь шаьш цига хӀордан тӀехь, хӀордкеман тӀехь доьлхуш ламазаш дан деза, шаьш цуьнца ламаз эцахь, тӀаккха хьагалур ду шаьш, мала хӀума хир яц шайна. أفنتوضأ بماء البحر, хӀордан хи царний ламаз эций оха, аьлла-кх цара. ХӀордан хи царний ламаз эций оха, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла тӀаккха: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Иза, и хӀорда, шен хи цӀена долуш бу шуна, тӀаккха оцу хӀордан чохь ехаш йолу хӀума, елла йолу хӀума яа мегаш ю шуна, аьлла. ЧӀара балахь и тайпа йолу хӀума шуна елла тӀехула я елла йолу хӀума урс хьакха а ца оьшуш, урс ма ца хьокху хӀордан чохь йолуш йолчу хӀуманна. Иштта яа мегаш ю шуна иза, аьлла. Цо хӀун гойту вайна тӀаккха? Дала ша хьакхоьллина долуш долу хи дуй, и хӀуъа бос болуш далахь, вай хийцина ца хилчхьаний, цунна хӀуъа чам балахь, вай бина чам ца хилчхьаний, тӀаккха цунна хӀуъа хьожа ялахь, вай цунна хилийтина хьожа ца хилчхьаний, Дала хьакхоьллина долуш долу хи шен буха тӀехь и мел ду, цуьнца ламаз эца а мега, цуьнца лийча а мега. Иштта вайн ламаз эца а, цӀано яа мегаш хинашах ду-кх وماء النهر, татолан хи. ОхьадогӀуша татол ду, цуьнца вайн ламаз эца а мега, тӀаккха кхийолу цӀано яа мега. وماء البئر, гӀуна хи, колодец ю. Оцу чуьра хи вайн цӀена ду, хьалдолуш. Шовдан хи ма ду иза. وماء العين, шовда а ду ша хьалдолуш. ГӀу а яьккхина, лахчу ор даьккхина хьалдаьлла дацахь а, ша хьалдолуш хи ду-кх цхьанхьа. Шовда. وماء الثلج, лона хи а ду. Масалан, ло деана, хи дац вайгахь. Вай хӀун до тӀаккха? Цхьана цӀеначохь ло гулдой, иза цхьана пхьегӀан чу а дуьллий, даш до-кх вай. Цунах хи хуьлу, цуьнца ламаз эца а мега. Бакъ ду, ло цунах ахь тӀехьаькхча хи хуьлуш дацахь, цунах ахь тӀе ма хьаькхнехь хи а хуьлуш, тӀеда ло олу-кх вай цунах. Иштта хилча, цунах тӀе ма хьаькхнехь сразу хи а хилла, и дӀадолуш далахь, ма мегар ду вайна и, амма деккъа вай ло тӀе хьекхарх ламаз эцар хир дац. Цундела вай хӀун дан деза цунах? И даша а дина, цунах хи а дина, и хи лелор ду-кх вай. وماء البرد, шан хи а ду. Ша бу-кх цхьанхьа, я ша тоьхна стигалара, я ша бина цхьанхьа гӀорийна. Цунах хи а дина, дох а дина цхьана пхьегӀан чохьа ламаз эца, лийча, цӀано яа мегаш бу-кх иза. Иштта и ворхӀ хи ду. И ворхӀ хи дерриге а цхьаьна туьйхи-кх цхьана пхьегӀан чохь. Цхьана пхьегӀан чу догӀан хи а доьттий, тӀаккха дуьра долу хӀордан хи а доьттий, татол хи а доьттий, тӀаккха ло а тесси цу чу, ша а тесси цу чу, дерриге цхьаьна кхийти-кх уьш. Мегар дуй и лело аьлча, уьш дерриг цхьаьна тоьхчий мегар ду. Ша-ша долуш мегаш дерг цхьаьна тоьхчий мегаш ду. Арахь, масалан, вай хьалха ма хьахдарий, цхьанхьа гулделла хи далахь, и хи цхьа чохь нажас йолуш бехделла а дацахь, вайна догӀан хи дуй, я лона хи дуй, я шан хи дуй, я гӀуна хи дуй аьлла къастам боцуш вай лело мегаш ду-кх иза. ТӀаккха и хиш муьлхарг лело мега вай билгалдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и хи хийцадала а ма тарло, вай чу хӀума тесина далахь, я чу ша хӀума йоьжна далахь. Муьлхарг вайна лело маца мега вайна тӀаккха, бех маца ло и? Аьлчи, ثم المياه على أربعة أقسام, цул тӀаьхьа хиш ша диъ декъехь ду. طاهر مطهر غير مكروه, ша цӀена а долуш, кхин хӀума цӀанош а долуш, лелийча вайна карахӀат а доцуш, лелийча дика а долуш, цӀена а долуш хи ду-кх. И муьлхарг ду аьлча, وهو الماء المطلق, иза мутлакъ, то есть хӀинца вай дийцина долуш долу оцу ворхӀ хинах муьлхха хи ду-кх иза. Хецна, я хецна хи ду бохург ду, я хорбазан хи ду хӀара, я зезаг хи ду хӀара, я хӀокхун хи ду хӀара аьлла, цхьана хӀума Ӏевдина хьадаьккхина далахь, иштта хи дац-кх иза. Ша Дала хьакхоьллина долуш долу хи ду-кх. И тайпа долу хи хийцаделла а доцуша, тӀаккха шен бух тӀехь мел ду, оцунах маъ мутлакъ олу, и хи леладо-кх вай, вайна карахӀат дац. وماء مطهر مكروه дерг ду. Ша цӀена ду и хи. ШолгӀа дакъа ду хӀара. ЦӀена хи а ду, кхин хӀума цӀана а йо цо, но макрухӀ ду-кх и леладар. КарахӀат ду-кх и леладар, ша макрухӀ ду-кх и. И бохург ду, ца лелийча дика ду-кх и. И хӀун хи ду аьлча, وهو الماء المشمس ду бах цо. Малхо дохдина хи. Иза вай долчохь и догӀур дац, вай долчохь иштта тӀех хи чӀогӀа дохдаллал йовхо яц. До Хьиджаз олуш, масалан, Ӏарб-махкахь, Макка, Мединат йолу агӀонгахьара кхин йовха меттигашкахь цхьа эчиг хӀума йий, цхьа жӀов тоьхча кага а ца луш сецча йолу эчиг хӀуман чохь малхе а диллина хи дохдичи, цунах тӀехула цхьа хӀума лацало. И цунна тӀехула лацийла йолуш йолу хӀума хьан чӀора тӀе леттачи, оцо тӀаккха хьуна барас олуш йолу, проказа олуш йолу цамгара хилийта кхерам бу бах. Точно хир ю аьлла сацам бина хӀума дац иза. ТӀаккха лоьрийн Ӏилма агӀонгахьара хьуна цунах зе дала тарло дела, и леладар карахӀат ду аьлла. وطاهر غير مطهر. КхозлагӀа долу дакъа ду-кх, ша цӀена ду иза, но кхин хӀума цӀан ца еш хи а ду. وهو الماء المستعمل, лелийна долу хи ду. Лелийна хи ду иза, тӀаккха муха лелийна ду и? Ламаз оьцуш лелийна-кх, фарз ламаз оьцуш, я фарз луьйцуш, я нажас дӀайоккхуш лелийна и хи. Цкъа ламаз оьцуш лелийна долу хи юха шолгӀа ламаз оьцуш лело мегар дац. Фарз ламаз оьцуш лелийна долу хи, я фарз луьйцуш лелийна долу хи юха шозлагӀа луьйцуш юха лело мегар дац. ХӀунда аьлча хьуна тӀеӀенча цӀена-м ду иза. Хьо, масала, ламаз эцна долу хи тӀекхийти хьуна. ХӀан, хӀара дӀацӀандан деза, хӀинца нажас ду хӀара аьлла, боьха дац и. Но нажас дӀаяккхий я ламаз эций, оцу хӀуманна мегаш дац хьуна. И цӀена хилар далил хӀун ду? ЦӀена хилар вайн мичара хаьа аьлча, Джабир ибн Ӏабдиллахь, радияллаху Ӏанхума, Ӏабдуллахь кӀант Джабир, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашах хилла иза. Цо дийцина-кх: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني وأنا مريض لا أعقل. Делан элча веара ша волуш шена зерате. Ша цомгуш волуш, шена тӀехӀотта, хьажа хӀотта веара иза. Ша могуш вацара, цомгуш вара ша, кхетам чохь вацара ша. И тӀехӀуттучу хенахь кхетам чохь ца хилла-кх иза. Цамгаро, тӀаккха охьатаӀвина. فتوضأ وصب علي من وضوئه, аьлла. ТӀаккха ша ламаз эцна хилла долуш долу хи доьттира цо шена тӀе аьлла. Ламаз эца а эцна. Эццахь ламаз а эцна, шена тӀе ламаз ша эцна долу хи доьттира цо аьлла. И лелийна долуш долу ша ламаз эцна долу хи беркатанна, Делан элчан дегӀах хьакхаделла долуш долу хи, цунах беркат дер долу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчо лелийна хи ма ду иза. ТӀаккха цунна тӀедоьттина, оцо хаийтина-кх вайна боху, иза боьха ца хилар, цӀена хилар. ТӀеӀенча. Но юха ламаз эца мегаш дац-кх вайна и. Юха хьадас дӀаайда олу-кх вай, ламаз эца, лийча мегаш дац-кх вайна иза. Иштта, والمتغير بما خالطه من الطاهرات. Иштта ду-кх ша дегӀахь цӀена долуш ша, амма кхин хӀума цӀан ца еш ду-кх цхьа цӀена йолу хӀума шена чу йоьжна долу хи. Масалан, хӀара хи ду-кх, цӀена ду хӀара, ламаз эца а мегар долуш ду хӀара, тӀаккха хьадас дӀаайда а, нажас дӀаяккха а мегар долуш хи ду хӀара. Амма хӀокху чу вай чу цхьа цӀена а йолуш цхьа хӀуъа елахь, чай далахь, я маргацовка елахь, я шекар далахь, я цхьа хьожа йогӀуш йолу миска далахь, и хӀума чу а йоьжна, хӀара хӀокхунна босса хьожа чам хийцабелли-кх. Ша боьха ма дац хӀара, цунна чу йоьжнарг нажас ма яц, но бакъду, кхин йолу хӀума цӀанор яц хӀокхо, ламаз эца мегар дац и тӀаккха. Я лийча мегар дац и, я нажас дӀаяккха мегар дац и. Цундела тӀахӀиран ду хӀара ша, Но кхин цӀена йолу хӀума шеха эялар бахьана долуша, кхин хӀума цӀанъечара дӀадаьлла-кх и. Кхетий вай, масалан? Сок юй, масалан, вай цхьа хи чу цхьа сок тосий кега а йой, цунах сок йо-кх вай, масалан. Мерза а хуьлу иза, бос а хуьлу цунна, шен хьожа а хуьлу цунна. Вайн тӀе Ӏаьнча и нажас ма яц и, ламазан боьха а яц и. Но бакъду вай ламаз эца мегар дац цунна царний. ЦӀена хӀума чу вежа цунна, цо хийцина и. И ду цо дуьйцуш дерг. «Ва маун наджисун». Нажас хи а ду, боьха хи ду и. И вай юххе дита мегар доцуш долу хи ду. Ламаз оьцуш, я цхьанна хӀуманна юххе дита мегар дац и. Боьха ду-кх иза. Иза, «Ва хӀува аллази хьаллат фихӀи наджасатун, ва хӀува дунал къуллатайни». Шен чу нажас вержарг ду иза, шин къуллел кӀезиг долуш. Ши къулла бохуш дерг хӀун ду? Цхьа къулли, ши къулли олуша, цхьа мер ю-кх иза, Ӏарб маттахь юьйцуш. Иза, и ши къулла, шиъ вовшах тоьхчи, 200 литров хи ду-кх и. Оцу шин къуллел кӀезиг далахь, цу чу нажас йожахь, муьлхха цхьа боьхалла елахь, я жӀалочо мотт Ӏоттахь, я кхин йолуш йолу, боьха йолуш йолу, вайна евзаш йолуш йолу хӀума, нажас йолуш йолу хӀума цу чу йожахь, цу чуьра мел сиха и хьал эцахь а, и оцу 200 литрел кӀезиг дуй иза? И бехделла хи. Цунна хьожа ца хийцаеллехь, цунна чам ца хийцабеллехь, цунна бос ца хийцабеллехь. Бен а дац. ТӀаккха а нажас ду и. Иштта долуш долу хи и нажас ду. «Ав кана къуллатайни фатагӀаййара». Я вай бохуш долу ши къуллат ду и хи, 200 литров цул сов ду и. Но чу ержа йолу нажасо цунна чам, хьожа, бос хийцина-кх, тӀаккха а боьха ду и. Дуккха а хи ду-кх, масалан, цхьана гулделла дуккха а хи ду. Я цхьана ёмкость чохь набрать дина дуккха а хи ду. 300, 400 литров, тоннов хи ду. Цу чу нажас вержира аьлла, и сразу бехделла дӀадолуш дац и. Нагахь санна и хийца ца делчхьана. Кхетий? Амма вай дуьйцуш долу 200 литрал кӀезиг дуй и, хийца ца деллехь а, цу чу нажас ваьлча, бехлуш ду и. Иштта тахана вай дийцина долуш долу барам и хи довзийтар, муьлхарг лело мегар ду, муьлхарг лело мегар дац довзийтар, дуьххьарлера долуш долу дарс дийр ду вай Дала мукъалахь. ХӀокхунах вай кхетта долчух Дала вайна пайда бойла. Ца кхеттарг юха хьадаьхкича Дала мукъалахь хатта а хаьттина дуьйцур ду вай. وبالله التوفيق.